اكرموا بالكره، العقدوا مع النادي الافريقي، لحكيتوا مع المنتخب، وندخلوا اكثر في حياته الشخصيه. نادر الغندري في حوار خاص. نادر مرحبا بك. عايش بارك الله فيك. في تونس؟ في تونس عندي توا 5 jours، عندي هنا فاكونس في رمضان. اخترت رمضان سبيسيالمون؟ رمضان عملته هنا، صافي جات 3 ans عملته في تونس، وتوا ماتش في تونس نكور في بلجيكا، حبيت نعمل رمضان هنا. الحمد لله. ايش هي علاقتك بالانستغرام؟ هو انستغرام اللي انا لو ميور ريزو سوسيو دو موند، على خاطر اون بو فوار لاكتواليتي دو تو لو موند، ومعناتها tu peux voir les directs des gens, tu peux voir l'actualité au présent et au passé des gens. Ouais, c'est un beau réseau social. Alhamdulillah officiel. Lui, t'as كتب الله أكبر. Oui, bien sûr. Je suis musulman. L'abbé, ils savent, je suis musulman. Je pratique, alhamdulillah. Et Dieu, il est grand. Mais c'est lui, il juge les abbés de tout. C'est juste pour faire montrer aux gens. وقتها كنت صغير، هذا التصوير هذا جافي اكزاكتومون 4 موا، يمكن 4 موا ولا 5 موا. سي لا بروميير فوتو عملتها افيك شي ان فوتوغراف في تونس. اون بليس تولدت في تونس، جي في فرنسا، ومن بعد جيت او بو 3 موا امي جابتني لهنا. شنو تتذكر من طفولتك؟ عائلتك لابس عليها مش لابس عليها؟ بوك شيخ ده مش عامل؟ لا مش لابس عليها، مي معناتها جو فيفي دون فامي مش تري ايزي، معناتها بابا امي مون بير سيت ان غارديان معناتها دو باركينغ، وامي سيت ان فام دو ميناج معناتها كوم لا بيبار دي جون دون ان كارتي تري. جابيت ا باربيس انا دون ان كارتي تري معناتها تكون عليه ملاسين هنا، و سي ان بو بلو بير غادي. معناتها الحمد لله موا مانتلون جو On peut dire que j'ai sorti de la misère avec ce que je fais maintenant. Alhamdoulilah, je les aide beaucoup. Et après, ça nous a fait, comment dirais-je, ça m'a appris beaucoup de choses. Maintenant, la vie que j'ai eue avant, que de ne pas vivre avec beaucoup d'argent. Alhamdoulilah, maintenant, je vis pas avec le luxe maintenant. Mais alhamdoulilah, tant que mes parents, moi, ils sont heureux, maintenant, je suis au max. Homme ou Bob. شخذيت من عند كل واحد فيهم. أمي العينين وبابا الكاركتير نتاعو. شنو مال الكاركتير اللي عند الوالد؟ جي بري اوسي الكاركتير أمي شويه، على خاطر انا شو اون بيرسون تري حنينه. معناتها جو ماتاج فيت اون بيرسون كون نحب عبد، جو ماتاج تري فيت. اي مون بير معناتها صعيب دون دي فاز، معناتها حاجه ما تعجبوش يقولها لك في وجهك معناتها. Et moi aussi, je suis une personne pareille. Je ne sais pas si je suis une personne pareille. Je ne sais pas si je suis une personne pareille. Je ne sais pas si je suis une personne pareille. Mais bon, c'est déjà un bon début. J'ai que 23 ans. Quand on leur demande, tu peux leur demander. C'est tout ce que je voulais. Alhamdoulilah, j'ai trois sœurs, trois grandes sœurs. Mes parents, ils sont mariés. Il ne reste que moi. Mais pour l'instant, mes ailes. Inch'Allah, je donnerai mon maximum encore pour leur faire plaisir, Inch'Allah. أول ما شديت كورة بين ساقيك، كانوا فرحانين ولا كانوا يقولوا لك لا كورة تضيعك على القراية؟ لا، ديما بابا يقول لي القراية، أمي القراية قبل الكورة. مي أنا جابيتي دون أن كارتي في باريس، وقت نخرج بالشباك نتاعي، جافي أن ستاد ديريكتومون، معناتها دو فوا أمي معناتها جي رامني دي موفيز نوت على ليكول. تحطني في البيت وتسكر علي، وانا شنو نعمل؟ نقز من الشباك ونخرج في التيران. ابخي تسمع في صوتي ولاد صحابي نادير نادير نادير، كل شيء اعمل برا هذا. وابخي لا، معناتها توجور بابا يقول لي القرايه قبل الكره، باسكو سي تري امبورتون، باسكو سي تي مون ريف دو دوفنير فوتبولور. مي ابخي اون بو با، معناتها المكتوب. Et maintenant, alhamdoulilah, j'ai pris quand même, avant de faire du foot, j'ai fait le maximum pour avoir un diplôme, avant d'être concentré dans le football. J'ai eu mon diplôme à l'âge de 17 ans. Fait le maktab, j'ai arrêté. Après, j'ai arrêté directement pour me concentrer directement. Bien sûr. Farhanin, Barsh. Omi, Omi, Baba, Farhanin, Barsh.
دي كي جون في هي خدمه وانا فرحان وقت يشوفوني فرحان انا ما على بالهمش دو تو سكي سباس اوتور انا يشوفوني نضحك ديما يا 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 فات بروبليم وقت يشوفوني مقلق شويه شيء تشوف ال يا ان بروبليم جا معايا نادي الافريق. كنت في فرنسا ما كنتش تابع الكره التونسيه؟ لا ما كنتش. شنو هو الغرام مع النادي الافريقي؟ لا ان فيت كنت نقاور في اغلافينيون دون السود دو لا فرانس ان ديفيزيون 2. يا وي دي بروبليم غادي فينانسيرمون كل لو كلوب طاح ولازم نلقى حاجه فيسا ولا باز جيت لتراجي نقولها لك جو ديفي فينير بور تراجي اون سي با انتوندو افيك لو كوتش كي ايتي بريزون في سيت بيريود لا 2014 2015 اون سي با انتوندو شعملت انا روحت باش نروح لباريس وفما منتصر الوحيد شوف سليم مليح لو بريزيدون اي لو ديريكتور سبورتيف كلموني قالوا لي جا جيت للكلوب ils m'ont proposé ce que je voulais question objectif question rémunération j'ai dit oui وانا ما نتبعش البطوله التونسيه قبل معناتها je savais juste mon père انا كلوبيست في الدم بابا هو عايش لهنا وكل يحب الكلوب مش نورمال ابري جي سني في الكلوب افريكان وليت حبيتها جي جوي 3 سنين هنا حبيتها والله العظيم جافي ما عنديش حتى علاقه معها وقت صححت مع الكلوب افريكان بوك شنو ردت فعله؟ بكى بابا بكى فرحان والله العظيم كلمته قلت له صححت سي في التليفون الى فيلي لارم جو سيف كي لافي لارم نعرفه بابا الجمهور التونسي صعيب مرة العام بطولة 2014-2015 أول ماتش خسرناه مع بنزرت في بنزرت أول ماتش معناتها أو بود لا دوزيام جورني هيك انا شو عملت انا تكون لي نورمال معناتها في اون اوروب معناتها تخسر ماتش هكا والماتش وفاء انا مشيت روحت خديت دوش كلمت صحابي قلت لهم نتقابلوا في قهوه في اللاكدون نتذكر انا خرجت من الكهرباء طلعت في القهوه وتاكسي مع الكليون تاعو هبطت من الكهرباء بدا يعيط انا ما طبعتش دخلت التواليت نتاع القهوه جاني والله العظيم شدني هكا قال لي علي خسرت وبدا يبكي قال لي على خاطركم مش نطلق مالتي ضربت مرتي depuis ce jour-là j'ai compris que معناتها les gens ils vivaient club africain ils vivaient football ici c'était un truc de grave et après les moments bien aussi وقت je me souviens on avait gagné le championnat ici من جربة je me souviens on avait gagné في زرزيس حتى تونس والله la sensation ça remplace pas l'argent faut la vivre en fait أول المليون هذا 18 اه ça veut dire beaucoup de choses شو يعني لك 18 déjà une مولود 18 février je suis né dans j'ai grandi dans le 18e arrondissement في باريس أمي elle est née le 18 août Et ma première nièce, Aoul Bentorti, Aoul, ma première nièce, elle est née le 18 février qui fait. C'est pour ça que j'ai choisi le 18. Ça veut dire beaucoup de choses. Et j'ai signé mon premier contrat professionnel à 18 ans aussi. Aoul contrat professionnel qu'on a dit mon tâche. Ça, c'était une selfie. Mahroum Brouhak. Bien sûr, je connais Mahroum Brouhak. Barcha selfieette, barcha storyette. Toujours. Moi, ça sert à quoi les réseaux sociaux maintenant si je fais pas, si je donne pas mon actualité tous les jours maintenant, ça sert à rien. Vaut mieux rigoler pour avoir la joie de vivre. Mais après, fait tourner, c'est un peu différent maintenant, surtout dans le football. Quand tu joues mou, les chauffeurs aux joueurs disent selfie ou col, col. Des collègues les vis selfie et tout. Mais une autre mentalité maintenant, pour faire avec. كي تعمل سيلفي روحك معناتها مغروم بروحك تعجبك روحك بيان سور علاش انت مش عاجب روحك ها كاسي تعوض روحك هنا في الحرمان يمكن اللي عشت وانت صغير بين برباس وهنا يا موند يا موند بيان سور يا او باي يا ان غران موند مي ابري سي شانس سي الترافاي كي باي كوم اون دي الحمد لله Je peux juste dire Hamdoulah. Quand je vois des choses comme ça, je dis Hamdoulah.
اللي يعيش شوية محروم صغير من حاجات يحب وقت اللي يكبر يعوض كل شيء. شو ما تعمل باش تلقى الإكيليبر متاعك باش ما تمشيش في الإكسيه؟ هذا جانا بوغ تو دير معناتها وقت نروح للحوم وقت جو رونتر باري انا ديجا سي تون اوبليغاسيون معناتها نقعد في حومشي باغ اكزومبل ومع اولاد حومشي بو باك على خاطر وقت نروح لحومشي ساعات ما نجيش نسلم على العباد على خاطر ما عنديش ما نعمل في حومشي بدا يتقولوا بدا يتبدل وكل يا اخي سي دي سي دي شوا معناتها فو فير فو ريستي كوريكت ابري فو باك فريكونتي لي متبعش العباد لي يسون لا جوست بور دي حاجة معناتها faut faire attention avec les personnes avec qui tu restes, faut pas changer les personnes mais quand avec qui tu sors aussi. Il y a beaucoup de choses معناتها pour pas changer. Après l'éducation نتاعك معناتها comment tes parents à la beau c'est très important ça. وقت تولي عندك برشا فلوس تولي تحت العينين تولي زاد معرض انت صغير في العمر تشوف الكول قدامك تشوف الدروك قدامك تشوف الزطلة قدامك كيفاش تتصرف؟ لا انا ديجا ما نشربش. Mais quand je trouve la drogue ou tout ce qui est ça, maintenant j'ai grandi dans ça. Et j'ai quand tu fais home chain, tu viens à Barbès, faut mettre des gens en bas de chez moi, ils se piquent. Maintenant, c'est normal, fais home. Mais après, comme je t'ai dit, maintenant l'éducation c'est très important. Alhamdoulilah, mes parents ils m'ont bien éduqué. Et si je suis sorti de Barbès, maintenant c'est Radin Ali et mes parents. Maintenant, quand je trouve aux sahab les mes amis, mes meilleurs amis avec qui j'étais au col gym, regarde aujourd'hui, on a fait une kawa, alhamdoulilah, mais ils sont en prison. Pour te dire maintenant la différence. Stylish. Yeah, swag. Le style. J'aime bien tout ce qui est vêtements, la mode. Tout ce qui est bling bling, j'aime bien. Look rapper. Ouais. Ouais, américain au col, femme, le facette. لو كان ما جيتش كوارجي تكون رابر؟ لا كان ما جيتش كوارجي الله اعلم باش نطلع لا ما نسواش رابر مش شو با ان غران فان معناتها باش عندي في مخي نعمل تكست لا با دي تو نشوفك حتى على ستوريات ديما حاطط راب ديما ايه جو شونت وكل ما على خاطر سي دي جون كو جو كوني وكل جيكوت لور ميزيك كلاي بيبي جي بروليكس علي هذه اخر تصوير عنده 3 ايام تاع هذوما معناتها احسن ناس عندك في الغاب تو واش هما مع كلاي وعلي عرفتهم في تونس وبروليكس عندي باش نعرفهم هادي شنو اللي يعجبك عند علي وشنو اللي يعجبك عند كلاي علي سي بلس rap américain style ou c'est avec les instrus qu'il a ils sont très forts c'est ça que j'aime bien il a une façon de rapper c'est ça qui m'a attiré vers lui maintenant et Clay c'est plus du rap kif brûlux mais blarbe Clay c'est du rap comme on dit à Paris c'est du rap cru maintenant c'est du rap ikoul helek fi wajhek tout ce qu'il veut te dire ikoul helek et brûlux aussi c'est la même chose que Clay mais en français mais lui c'est vraiment comme on dit dans le langage du rap, sale. Je te gagne l'allé. Oui, je te gagne l'allé, je te gagne. Comme ça, il fait lui. Attends, comme ça. Voilà, comme ça, voilà, mon art. Ou Clay. Inch'Allah, on a rien. Du gros dédicace à toi, Clay. Là où le tasseur a jeté le Tunis. Bah, dame. Abbat. Je l'ai mis directement sur Instagram. Tu es seul dans le tsawr. Ma famish khatiba معاك. Ma عنديش. علاش؟ Ma lqitch mazal. علاش لا ان شاء الله نلقى. C'est difficile hein, c'est très dur. Mais bon. ان شاء الله المكتوب تاع يجي لي بنت الحلال ان شاء الله. عندك كل شيء نورمالمون. اي الحمد لله. Mais bon, نقصني كان لاليونس. فما حاجة ولا لا؟ لا يا غير بور انستون شكون يحب اني حاضر عشت قصص حب وفسدو؟ نعم جو جامي تومبي اموغو دو ما في مان باسكو انا جو سي كو لو جور جو في تومبي اموغو سا با ايتي ما فام ابخي جي بتيت 23 ans نحكي هكا مي معناتها جون اي دون لا تيت ان شاء الله سا با فينيغ ان شاء الله جو مو بريسيبيت با تو تجي سي سا فيان سا فيان سا فيان با جو با بريسي جي ما مير انكور بنت رومية ولا ما كيفك حد بنت بلادي؟
الأكثرية بنت بلادي، ما عايشة كيفين البرة في باريس ولا أون فرانس، معناتها زمقرية كيفي. أبخي المكتوب سي في كو جو دو ماري افيك اون شينواز مسلمة، تو يا با دو بروبليم، معناتها سي المكتوب كي ديسيد، جو با مو انفيرمي. أنا مي بارون يسون با لا ام دير معناتها هيك وهيك هيك، جو سي كو مي بارون يحبوا تونسية، سا جو سو سيغ سارتان. Mais après, maintenant c'est moi je vais me marier, c'est pas mes parents ils vont se marier. Hein. C'est, si ça doit venir, comme je t'ai dit, une chinoise musulmane, il faut m'arrêter mon chien. Coupe du monde. Quand tu te mènes à Temchi? Quand tu te mènes, c'est vrai, comme tous les joueurs, maintenant, les joueurs de Kold, ils te mènent au Temchi. Mais après, c'est vrai, j'ai une année à Amsarib, j'ai pas beaucoup joué. Maintenant c'est normal pour moi, je suis pas parti. C'est... Je ne vais pas en vouloir au coach ou le truc, c'est de moi-même. J'ai eu des retards, je suis venu en retard, je fais jamais été, donc je n'ai pas eu beaucoup de temps de jeu. Après, il y a la Coupe d'Afrique qui va venir bientôt, Inch'Allah, pourquoi pas la Coupe d'Afrique, mais déjà, Inch'Allah, il y a un bon parcours, Inch'Allah. Montakhab. Qu'est-ce que tu as fait la Coupe du Monde? Ça va être compliqué, mais bon. L'impossible. C'est pas impossible ce avec qui on va jouer. Le premier match, maintenant, c'est contre l'Angleterre. On sait que c'est une grosse équipe maintenant, mondialement. Ça va être difficile. Mais bon, nous aussi, les Tunisiens, on est quatrième. On est le premier club africain classement FIFA. Maintenant, on n'est pas une petite équipe. Toutes les équipes ils redoutent la Tunisie. Parce que c'est une équipe qui tient derrière et qui joue les contres. Après, il nous manque 2-3 joueurs, mais on ne va pas s'arrêter à un ou deux joueurs près. Mais on peut faire quelque chose, Inch'Allah. On peut. Quand est-ce que tu vois la nétige? Le classement Lowell. Ouais, je pense on peut arriver deuxième, Inch'Allah. Deuxième, on peut arriver deuxième. Et se qualifier. Nader, j'ai 20 questions que tu réponds à eux de façon rapide. Hadir. Fad. Nader, le premier acte, quand est-ce que tu as la valeur de lui? On dit 17 سنة 2000 euros par mois. غنية تعبر عليك توا. بروليكس لا بيز. شو برجك؟ فيرسو. أحسن هدف ماركيتو. مع الكلوب كونتر الأهلي دقيقة 98. فريق تتمنى تلعب معاه؟ ريال مدريد. سيري مغروم بها؟ ناركوس وكازا ديل بابيل. أكثر مدرب أضاف لك في المسيرة متاعك؟ كايس يعقوب. ماكلتك المفضلة في تونس؟ مكرونة صارت. آخر مرة بكيت فيها؟ وقت أمي فرحانة تبكي نبكي. أقرب صاحب ليك في الوسط الرياضي؟ تجاني بالعيد. لو كنت شخصية كرتونية؟ بيب بيب. أكثر شخص تتابع فيه على إنستغرام؟ بوبا. بالنسبة لك أنت وقتاش سن الاعتزال؟ 38 39 إن شاء الله. أكبر ديفو عندك؟ ديما نقول إيه. مشروع تحب تعمله؟ أوتيل. لون مغروم به برشا؟ أبيض. لاعبك الأجنبي المفضل؟ زين الدين زيدان. أحسن حاجة تعجبك في المرأة؟ وجهها. الإفريقي في 3 كلمات؟ عقلية، دولة والحب. يعطيك الصحة.